Hey. Mama, ta. An tol suh ngam lou ham na pu. Nanun kei jong in choh tha ham boi. Na pu pi ta boi. Thank you. Welcome. Kana hi ong. Kipa thu an sei ji hi. Plastic a kisuh jing le meng cha chu lip jeng chu. Thank you. Papa, thank you. Ani a? A um ta lou na het na ka het. Nu mo sa. Iti le na on ham ten Sunday lou ti lou jinga la ki ong, gari chi pon ka ti. Kei Saturday ni la ka potdoh de hin na. Ol ha ta boi gang ta gang ta chi. Gang o. Gang o. Thursday ni le pung 7 ban ba ti te. Na, he nu khai ni. Ho, nu mo sa ni he sa he tia. Kei ho nang number kihe lou a, ai tia chu, na hung ka mu phat na ka sei chu le ka ti. Oh, kum jat ta mama to ka hung kihe na ti. Lungset dan chu na. Lungset dan chu, ai chu i chi he ta gari na tol thei, na tol thei. Kei gari a Activa nang tol nang chi te ta. Ka tol thei poi nang na tol thei lou ka ti le. Ka tol thei poi ti ki. Kang li jong um in ka, kei hin ipu han tan te na ti chu le. Ka loi pa he ta. Ai jong chu hi thei hi na ni ta thei. Number nan kila lou na. Number aman kei number la a. Aman ki sa. Ki thei. In call chu. In call dia. An call phat le na. He chen sei le chen ka un na. Pung 7 ho le ati ya na. Ni su. Jingkah. Tua Kimin asei pen hi, tu jani ta. Jani a chu, dol ana pinu, tua ka touna lhon, dukan ana pinu, kanu lhon chu, kanu Khaining na, Khaining na. Khaining, Leijang Khopi, Leijang Khopi, Kotor sahlam khu na. Chulai a, nu Khaining chun, hiche alu dor, alu dukan hi eina pe lhon ahin. Vangset umtah in ama jong jani chun alei hinkho ana bei in. Kei jong hatah in kadammo in, kei kache thei pon, kapa toh Kimi agachen, pon ima agakhu lhon in. Anom mo lheh jeng in, aman jong achapa banga eigel a, kamounu ati jeh a Kimi jong alunga lungset ahin. Tun ama aum tapon, anom mo lheh jeng in, phamo kasah tah khat chu limbeh na, natia. Adammo a jong kagavet lhon ahin na. Adammo a kakivet beh chun, lim khat beh chu, ana kikap bom hen lang hile. Tunia hiche tah chu sei thei ahi na. Tuna lim jong kana kila tapouvin, hitin aman eidalha tauvin. Anom mo lheh jeng in, phatah a eina khoto khat, eina ngailu khat ahin, kagel le. Ipi ham nom kasa pon, hijongle ima kilo ding ham. Tua Kimi houlimna a sei chu ahin. Hiche dukan, Kimi ho touna pareng aneinu chun jong ana het lou. Tunia chu akimuto lhon a, kanu Khaining thi chu nahet hinam atile, ahet lou thu asei. Itile gavil ding ti? Jing thaini. Thaini le gavil ding tia chu kihou lhon ahin. Ti thu asei jeh a chu neokhat kahin sei chen ahin. Anom mo lheh jeng in, khut kilhang tah mi ahin. Sum le pai ijat hem, jong eina kithopi in chule hiche gu hilouvin jong, tulai tah, boi lai tah a, cheng khat cheng ni muna hitabang dor jong ipeh ahin. Aumlou thu chu Kimin asei chu kahin sei lhing ahi e. Insung mite dingin taonan kop u hite. Ama hi athusim kisei le, dor atouna jong chu Na, Kimi. Ipi ti na sei te. Dol touna chu lalui ho a lha ji a. Kap kap ji chu ol ki su su jing na. Ipi ti ham. Alungin ahet jong hin tin Kimi na sei ji a. Adol mun a chun phone akichoh jong chu kana boipi hon na kin. A phone chu loan a na lah hin tin aboi aboi. Ahi jong chu ka boipi jou hon in la angai ji khu YouTube a la ho, lalui ho angai ji in tin. Ipi ham akap ji ati chu a dukan mun a chun. Alungin ahet jong hin tin na. Tin aum tapon. Anom mo le. In chomcha ka in sei inte.